Фермер ӗҫӗ яваплӑ, унӑн кӑткӑс, хӑвӑрт татса памалли ыйтусем тупӑнсах тӑраҫҫӗ. Тӑкаксем те кашни утӑмра тенӗ пек. Апла пулин те хӑй вӑхӑтӗнче ҫак ӗҫе пуҫӑннӑшӑн ӳкӗнмест Етӗрне районӗнчи Мӑн Сӗнтӗрте пурӑнакан Виталий Владимиров. Вӑл мӑйракаллӑ шултра выльӑх ӗрчетет. Чернушка, белка, он шурри, ку точка, ну, нисен ятсе пурин те пӗлеп халь. Нисем ҫитартан те параҫ. Виталий Владимировӑн хуҫалӑхӗнче хальлӗхе ҫичӗ ӗне. Иккӗмӗш ҫул ӗнтӗ ҫулла выльӑхсем уйра ирӗклӗ ҫӳреҫҫӗ. Электрокӗтӳҫ туянни ҫӑмӑллатнӑ фермерӑн пурнӑҫне. Ӗне пӑхса вӑхӑт ирттермелле мар. Курӑк кӑҫал нумай, ҫавӑнпа сӑвӑм та лайӑх. Талӑкне 28-36 литр сӗт параканни те пур. Пӗр литрне 15 тенкӗпе сутаҫҫӗ. Ӗҫленин виҫме, конечно, хӑва ӗҫлени, те каждый вун кунта та укҫи-тенки килет. Пуҫтаракансем пулталамаҫ. Ҫынна лайӑх Сӗтне хӗлле парас пулсассӑн чи ҫӳллӗ хакпа мӗнлипе панӑ? 21-ре, 23 таксан пулни пултать, но сӗт хакӗ пӗрешке пулман пирки шутсӑр япӑх. 25 тенкӗ ҫитерен пулсан япӑх марччӗ, конечно. 14 гектар ҫинче нумай ҫул ӳсекен курӑк ешерет. Ӑна ҫулса тирпейленӗ. Виталий Владимировӑн ҫакна валли пӗтӗм техника пур. Тепӗр 25 гектар ҫинче тыр-пул туса илет. Утӑ-улӑм туянмасть. Пӗлтӗр хӗл каҫма хатӗрлесе хуни те пур-ха. Фермера мӑшӑрӗ Юлия Викторовна пулӑшать. Вӗсем иккӗшех ҫара уйра вите хӑпартнӑ. Ҫакна валли банкран кивҫен укҫа илме тивнӗ. Иккӗмӗшне тума тытӑннӑ. Унта пӑрусемпе сыснасем ӗрчетес тӗллевлӗ. Ӗҫлетпӗр, тӑватпӑр, тӑрӑшатпӑр. Ачасем валли та йӑлт ҫӗрлетпӗр. Хамӑр ватӑлса ҫитсен ачасене яла хӑйсем ҫулӗсем кайнӑҫемӗн яла килме шухӑшлаҫ. Кунта кӑмака хутса сысна ҫурисем валли апат пӗҫереҫҫӗ, ҫанталӑк сивӗтсен ӗнесене шыв ӑшӑтса ӗҫтереҫҫӗ. Хӗл каҫма пысӑк вутӑ купи хатӗрлесе хунӑ. Ҫулла та, хӗлле те ялан ӗҫре Владимировсем. Ӗҫ ӑнса пыни хавхалантарать вӗсене. Вӑй пур чухне тӑрӑшасчӗ, тет мӑшӑр. Канса ларасси ӗмӗтре кӑна. Ах, кӗт, конечно, каннӑ пулса япӑх марччӗ. Халь хотя бы мӗнле калас, пӗр вунӑкунлӑх таҫта санатори, мӗскер-и, кӗт, мӗнле калас, шурӑ пек Сочине те кайса курас килет, конечно. Но пирӗн уже, конечно, вӑл мечта анчах ҫав. Пире канма йывӑртарах. Эпир ӗҫе тухсан та мӑшӑрпа калас, атя канмалла кайса ӗҫлӗпӗр тесе утатпӑр. Владимировсен кунӗ ирхи тӑваттӑра пуҫланать. Каҫ пуличчен чылай ӗҫ туса ӗлкӗрмелле. Унччен вунӑ ҫула яхӑн Виталий Маркелович шапаша ҫӳренӗ. Ялан килтен аякра пулни ывӑнтарнӑ ӑна. Фермер ӗҫне пуҫӑннӑшӑн вӑл хӑйне телейлӗ тесе шутлать. Хуҫалӑхра сиксе тухакан ыйтусене мӑшӑр пӗрле канашласа татса парать. Вот ҫамрӑксене тоже калас килет. Вӗсен кӗт иртерех кӗт пуҫӗсемпе шутлама та кӗт ҫак ялтах юлмахламалла выльӑх-чӗрлӗхпе ларсан мӗнле калас, вӑй илме пулать. А шамшкин мӑрпӑвка ҫамрӑксен вӑтам пулӑшма пултараҫ. Хам кӗткешӗ кайрах юлса пуҫларӑм пӗр мӗнле калас, пӗр вун ҫул малтан хам пуҫланӑ пулсан тата вӑй илме пулать. Халь алӑ урлӑ конечно. Ӗҫлес килет, настроени пур. Шелеместпӗр. Наоборот, савӑнса пурӑнатпӑр. Чирлеме вӑхӑт ҫук. Чирлесессӗн те утатпӑр. Чирлемесӗр пулмасть, ҫулӗсем ҫанӑ-ҫке пирӗн туш. Ӗнесене пӗрмай тимлӗх уйӑрмалла, сумалла, тислӗк тасатмалла. Хулара вӗренекен хӗрӗ Лена каникул вӑхӑтӗнче ашшӗ-амӑшне пулӑшать. Сӑмах май, хуҫалӑхра кашнин хӑйӗн тивӗҫӗ. Каҫхи хӑпаратпӑр та мамӑпа иккӗн пурсене кӗртетпӗр, шӑваратпӑр, сысем пур, сыснисене апат паратпӑр, каран уякатпӑр, ӗнесене килетпӗр. Ӗнесене пирӗн унта кӳлӗ пур, кӳлӗ патне кӗртсе каятпӑр та корӑк шӑтаратпӑр, каран сахат шӑтаратпӑр, каран кайласа килетпӗр те ҫакӑнта фермӑна. Каран сӑватпӑр, шӑваратпӑр, каран килелле анатпӑр ӗҫсем пӗтернӗ хыҫҫӑн. Владимировсем пысӑк ӗмӗт-тӗллевпе пурӑнаҫҫӗ. Ҫӗнӗ трактор туянасшӑн тата ӗнесен шутне 15-е ҫитересшӗн. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Михаил Солин.